Фӕстаг цалдӕр къуырийы тынг тӕвд кӕй уыд, уый адӕмы тыхсын кодта. Бирӕты ӕнӕниздзинадыл дӕр ӕвзӕрырдӕм фӕзынд. Хистӕрӕй чысылӕй сӕхи цы фӕкодтаиккой, уый нал зыдтой. Алчи агуырдта фервӕзыны мадзӕлттӕ. Ахӕм тӕвдӕн их дӕр нӕ бафӕрӕзта. Ихын галуаны фӕз тайын райдыдта. Фӕлӕ куыд рабӕрӕг, уыцы цауӕн ма ис ӕндӕр аххосаг дӕр. Уыцы рӕстӕг галуан электрон тыхӕй ахуыссын кодтой. Уазалгӕнӕн системӕтӕ нал куыстой. Ӕнӕхъӕн къуыри ихы галуан уыд ӕхгӕд. Хъомылгӕнинӕгты ныййарджытӕ тыхстысты тренировкӕты дарддзинадыл, фӕлӕ галуаны хицауад алцыдӕр хорз кӕй уыдзӕн, уымӕй зӕрдӕ ӕвӕры. Ныридӕгӕн ӕппӕт аиппытӕ аиуварс кодтой. Ихын фӕзы тренировкӕтӕ цӕуынц ӕрвылбоны фӕткмӕ гӕсгӕ. Асӕтты холодильник йӕ куыст ӕрлӕууы ӕмӕ уӕд нӕ их тайын байдайы. Нӕ, гӕнӕн нӕй, фӕразын хъӕуы алцӕмӕн дӕр, фӕлӕ нӕ бон куыд у, уымӕ гӕсгӕ архайӕм. Ну, раст мын бамбарут, кӕй нӕ фӕнды, цӕмӕй йӕ агрегаттӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ кусой, фӕлӕ махӕн нӕ бон цы у, уый кӕнӕм, куыд ӕмбӕлы, афтӕ архайӕм. Тӕккӕ уынджы дӕр ӕрхаудта тӕвддзинад ӕмӕ нӕ уавӕртӕ фӕхуыздӕр сты, уӕхӕдӕг ӕй уынут, мӕнӕ ех куыд у, уый.